Sei tuang episode khou meic guayna le twna chamchu chamlou dat khang tiipat datmei tuang topic hei ruina entrepreneurs kadai swna aniu chabuan nunc, lairik chamna bammei, lairik cham tana bammei, mei ki thei chabuan bam sini up to 40, 45 years, 50 years, lingwan landaengmei khou entrepreneurs khou lung gutmeimei nunc guay chamchu chamlou ni e. Kadai swna entrepreneurs sa bammei lungc khou tei aniu khou chanamei hei agripreneurs, agriculture related products. Mi hei lengguan khang, mi hei ruina aniu khou ruina lengguan pat nimei trade out. Aniu kandih khou ruina meic kandih khou zuan pat nimei trade in. Meic bam khou naimei puat guay aniu khou phungc guang nimei puat. Taw hei cement tan, aniu rui sinsw bammei, everyday need commodities kapum kapaeng tu rui phungc guangna bammei mi kanei ha trade in, trade out khou hei aniu Ruangmei na guay takumna kazauh ning, takumna sw ning twmei lam khou tei nai kakhan bammei katinna share swlou ni tuang e. Aniu hei lungc gay ni ti thu entrepreneurs, business sw khang de. Kumna syan dai si nimei twna samei hei, government service swmei, service swmei rui khat syan dai si ngam mak ge. Unless corruption sw mak ge the. Kazaeng thu tolop tw bammei thu guangmei guay tei bu pum hei zu guang puni twmei thei twmei thu, tat dat nimei ni hei zu tat puni twmei theina. Kum timei thu loan laalouna sw tuang ni, ram khat sw tuang ni kumna guangmei guay ti tat dat dot, guangmei guay ti tat dat dot, kum syan khat syan sin khang kadangmei tolop twmei twmei thu. Syan sin khou sa ti entrepreneurs, business. Hei taw hei, aniu ruina company swlana corporate kummei kamei khou gutmei nunc guay ruina syan dai sin khang de. Taw kandih khou syan dai sin bammei guay hei rana de. Kum tina, aniu khou ni kahow nuhmei hei, aniu khou naimei product hei tabui tabui tha, tiipat nuhmei hei tabui tha twna zauc pi ganv khou hei, aniu khou naimei hei kei zauhmei kandih khou naimei puat guay 90%, 80 to 90% thu aniu khou ling nuh e na. Kazaeng thu aniu tuang climatic condition hei chana tuang se. Tingdui gay the, chu tini gun kei mak ge, chaeng tini Delhi kumna chaeng mak ge. Kum timei thu, mi hei semi tropical twna sa bammei tei mi tuang thiak khou ti bam timei thu gay thu ling nuh the. Kumna zauc pi ganv khou kandih khou lungc gayna bammei guay, syan dai sina bammei guay hei, aniu khou rui panmei kummei, ching khou rui panmei ni thanmei, tektu tekzang hei, mi hei tu la twna kapanty hei zaeng runa sin zay pan nuh ti thu crore khat invest sw khang ai raw thuy mak ge twna sa bammei syan dai sinmei na padik nai na. Kummei ti thu tabui zaeng khou ruina aniu khou nai bammei kihuam, pineapple, aniu khou nai bammei jackfruit, aniu khou nai bammei nahuam, gitek, aniu khou nai bammei tingthay panu, vegetables, taw Delhi khou demand peyna nai bammei hei chukmei guay hei aniu systemic swmei tuang thiak khou produce sw la twna taw thu aniu khou flight hei North East khou sai tei next to Guwahati thu Imphal di the, flight regular sw bammei hei. Mi ru khou ta train taw guangna dungc bammei hei aniu Ruangmei district khou thena. Kum ti thu taw manager sw bammei ni aniu tawna swmei Synriap Gaengmei kamei ruina Singlung khou tei manager sw bam the, station manager sw bam the. Kum ti thu mei kummei twn khou kadaw chamei laaloumei ti thu tabui ganv khou la nin cho hei the ai rui mei guayna khou challenge swlou nimei hei. Taw hei koumei marmei nunc guay, Fullerton khou bammei, Marcoland gay khou bammei guay ta kaniw tuang pineapple tei Dubai khou taw export sw ta bam the. Dubai tamei ta sa nai, Delhi khou, Bangalore khou, Mumbai khou, Kolkata khou aniu tuang pineapple hei aniu ruina export sw nuh e the, phungc pat nuh e the. Kaman kung tap tapna meic gedaw thu pineapple khou na business swna syan dai sin nuh puni twna. Bamboo shoot, thun hei ling dat khang kage makmei puat, num khou nai bam ramei tei tingkum pum khakna zuanc bam nuhmei thun hei, lakh lakh ton sei tingkum pum thau pa bam thena. Mei tei tukumna lou lana, tukumna package sw lana, tukumna process sw lana, 3 star to 4 star, 5 star hotel, Chinese, Korean restaurant, bamboo shoot tuang, kage naimei tektu chinza guay khou tei sinsw nuh khang tukumhmei thei aniu zuanc pat nuh nina twna samei ha. Asei khat khat swna mei guay tei pan kei ti thu kaganv gaylang na gut pan the tiki thu mi tuang perspective khou tei kakhatlou tho. Aniu khou naina bammei natural swmei thanmei sei hei, another good example, orange. Aniu tuang hei unique swmei orange the twna GI tag phou swlou bam thena, geographic indicators ta. Kummei ki aniu hei production khou tu khatsi tii pat mak tuang. Rey khou tuang khou na tei kum bam bam tuang. Kum ti tu alaumei mei nunc agripreneurs twna sa bammei hei. Kumla hei tukumna kabuan ling pat gay khang, tukumna grafting sw khang, tukumna air layering sw khang, tukumna budding sw khang, katumna tukumna tithay khou tu quality tukumna enhance ti khou zo tukumna, zuan gay nu bo post harvest technology, taw hei, food processing, kamei sw lana kagi tei tabui tuang gaeng khang sw nu bo, kadui hei tukumna zuan nu bo, khou ruina jam jelly khou tei ruina tukum kasiam nu bo, twna samei guay hei. Whole value chain twna sa economic khou tu value chain. Mi khou tei alau nunc guay involve sw la twna sw tu the. Mpeyna aniu hei lungc gay nu the. Sei hei, aniu tuang suaimei twmei hei ching khou nai bammei thingbang kazat azu tuang nursery tei Imphal khou aniu rui kaina lu kadat dat bam tuang. Kaling thu aniu khou nursery kasiam lana aniu rui zuan ta ni tuang thena. Mei kummei hei kalam mpeyna agroforestry, agri related swmei tuang khou aniu ruina business sw nuhmei mpeyna nai the, entrepreneur sw. Taw sa bammei nursery khou rui thaumei, plantation khou rui thaumei, katuang raw material swna zuanmei khou rui thaumei, primary processing khou ruina ngammei sai ti tu complete processing sw lana value added product swna zuan pat khang aniu khou. Kumlana even taw hei nahuam kummei gite kummei ha, aniu rui process swna feed plant kummei kasiam kha. Si tei, kha tei, guay tei, ruai tei kha aniu rui kasiam kha. Kazaeng khou thu aniu khou enough land naina. Kana mi tuang project kasiam khang government khou ai proposal swlou tuang e tiki aniu hei government tuang sai ti tu corrupt swmei tuang system khou tei gu rap ganv khou taanv taan nimei tei khatsi taanv panu mak tuang. Vested interest khou thui tat ram tat kum sw pui ganv khou khatsi ni taan nimei luan khou taanv nuh mak khe. Spice processing sei hei Imphal khou Dwellers Tea twna taimei twna pui ruina tamu cha kasiam lana, tea bag kasiamlou lana mpeyna, packaging swlouna khou gayna makai sitna bam e. Heikummei tuang idea aniu khou nai bammei, forest khou nai bammei tuang natural spices pang azuk nai the. Kana mi guay hei aniu alau nunc guay kaning ting pat kei lana, sandui pat kei lana, swbei tui the. Aniu khou lungc gay nuh the. Kana service na ta phuna sw bammei za rui thek ro khou. Mei hei aniu business sw thau khang sw ro khou. Kumlana mei khou sw khang taw hei startup ni nai gay the. Khou ruina, even bank khou, bank hei relationship build sw tho. Na mi hei bank thu nang khang chui pandai luai the, khang chui hei sa the nuh the. Na nang ching ruh la tho khang chuilou ti tho, ching ringu la tho khang chuilou ti tho, saving sw tan tan gut tho. Khou ruina nang lakh khat la tho khang chuilou ti tho, nang khang kum tii rap pan tuang di the. Thuan dau the nang lakh ruh la nuh pun the, lakh ringu la nuh pun the, lakh, crore khat la nuh thau pun the. Mei kumna aniu develop sw khang de, aniu tu ram khat tan khang idea tei tei syan mak ki. Syan tu bank khou nai thine. Aniu rui access sw thai ti mak nai na. Relationship build sw thai ti mak nai na. Loan laalou ngai di khat ching khang ma aniu tuang culture hei. Kum timei tun thau rui aniu khang loan tii ni puni na. Kazaeng tu ram mak ke khou tei, guarantor mak ke kumna, kazaeng tu khang chui ti mang the ta. Kumna kachaeng khat tu ruina through self help group. Gaymei tuang self help group ni sw nu de, tumei tuang ni sw nu de. Tumei ta focus sw bam ti nai. Mei tuang self help group ta chuchuina sw thei mei tuang through khou tu ruina loan ni la nu thi. Kumna kabangbi kahow khang tu kumna bank loan la khang di aniu hei. Aniu rui tam nimei hei kazaeng tu meic guayna khang ganv khatna rui sin capital sa zan bam ngam tho mei government scheme ni mai mi khang ta. Nang se thu nai puni ti gaymei thu bank loan de aniu rui la nimei. Kumna bank loan la laki business thu sw khang de. Kumna nang rui sa nimei hei nang tuang idea, nang tuang business ta lakh ruh invest sw sini lakh chui pat dat de twna samei tuang idea pat khang. Kumna mi tuang idea tei pat khang Google khou, YouTube khou, khou ruina, artificial intelligence khou ni kathai tiu, nang rana ni kakhan tiu. Taw ai sa bammei tuang dimension khou tei kakhan zauc tiu twna ai kanduina salou ni e. Kaneimei tuang khou ruina, tawmei reymei tu ruina phungc patmei tuang, aniu khou ruina phungc patna meic rammei khou zuanc tat nimei tuang pary the. Even dui nganvna aniu rui zuanc pat ni tuang the. Ai kiuna sa sa bam tuang e, Imphal khou dui aniu package water ching thu rana phungc kuna zuanc bammei hei. Aniu sw chui lang tina na ai sa bam tuang e. Imphal khou kandih bang thu rui karang patmei dui tini H2O chemical formula khou tu water lik lik de. Khou ruina ching thu apin, aga, alang, ahu, makru, zeri thuak, aniu tuang khou di thuak dai liang lou bammei dui guay tini H2O chemical formula khou tu. Dirt phuammei ti laganlou. Khou ruina germs, kari karu ti laganlou tu thei package water rap di the ta, minerals khang se haplou tu luai the. Aniu dui hei aniu rui zuanc pat nuh tuang thena, aniu thu dui thuak dai dai Imphal khou sw nuh mak bammei tu kum tina, kandih bangc tu karang bammei tu kazaeng tu kaniw khou tu dui thuak aniu khou kumna lungc bam ti mana ji. Kumna taw Himalaya thri luangc kaimei dui thuak khou Tata company ruina mei kumna kasiamhna zuanc bam de, kandih bangc tu karang tuang hamh mak ge na dui thuak khou tiri dina lana sw bammei ta ni. Kumna mineral water sw the tu thei, package water sw the, kandih bangc thri karangmei the nuhmei tu kummei tuang idea aniu sw bammei ta lan di. Heikummei guay hei kakhan han da lana aniu khou naimei puat guay hei tu kumna aniu value added product, even thingbang ha timber swna zuan mak khang, furniture swna zuan khang, rui ha ro zuan ta mak khang, finish product swna zuan pat khang, mei tuang kaguay hei value added product swna zuan pat khang twmei hei. Taw hei floriculture hei aniu khou potential daic liangmei khat the, ta mushroom cultivation hei sw nuhmei the. Kaidau nai themei ta aniu physical swna ni meeting la ni bam dat dat khou, hei tuang dimension khou tei nangniw ni makummei thei sei ai samei khang chung sini gayna nangniw ni kakhan pat bam puni de. Mei guayna kakhatlou bam pu twmei tei raclou ni tuang the. Kaneimei khou ruina phungc gutmei puat nunc guay hei, taw akana Synriap khou tei ai kakhi zauc tiki, Guwahati khou ruina Khongsang railway station khou pat khang train patmei hei only 16 hours tatmei hei. Khou ruina katuang fare tei raw tap tap the, 90% raw ge. Truck le twna sa bam ganv, kazaeng thu truck hei Guwahati khou rui Imphal patmei hei taw thu hapta khat kanei la the. Chiang gay mak tu rui san, score tatmei tuang khwan bam khou rui san ni. Kummei ganv khou, kummei ti thu truck tuang khat tuang bhara zu tha tiki 1.2 lakhs on an average. Truck thiammei daimei kaman khena bam sin. Kumti hapta khat la da thau azu ting katha ni. Train khou sw ti thu charin biram geng geng tuang the train khou tat ti thu. Kummei ti thu asei hei irang naina kaumei le taimei gin nuh mak bam tu rui san ta bam bi da khou hei, ani kai Ruangmei nunc, akai Zeliangrongmei nunc guay ruina kadaw chamei lan tuang thimei twna, train station hei kaumei bam khou Churachandpur khou bamlou khang, Senapati bamlou khang, Imphal bamlou khang, charinmei tuang business sw thau nuh hang makai thu kaphay thau tuang the tiki aniu Zeliangrongmei kandih khou swlou ra, Ruangmei kandih khou swlou ra khou rim bam ramei hei kadaw cham nuh mak khe hei. Alu bam pu, napsam bam pu, tan pu, cement pu, tuzangmei tuang bam pu, kaisam swmei tuang bam pu, phungc gutmei za guay hei train khou phungc gut khang. Kumla twna aniu rui wholesaler sw khang. Kumlana kaumei nunc khatni phungc ta nuh the kazaeng thu ri sw bammei khou hei ni kadaw chamei la nuh thine aniu na nunc guay ha. Kaumei khang tawlou ziang tiang khou ti ngang thu Lamka road twmei khou phungc kei di thu, train khou phungc pat lana, kaniw ruina Silchar phungc kei laki, Aizawl phungc kei lana, Aizawl khou rui Churachandpur phungc ngang dat tw bammei zang thu train khou phungc patna Churachandpur khou aniu lou ziang tiang tiang tei phungc kei rap tu ta 50% tana sin zuan nuh pan thine. Huangna zuan ni tei thau rui lazimei naina pat chei ta. Kummei tei aniu tuang puat rana liu bam kani dina. Namdi taw Imphal khou phungc kei tangmei hei aniu ha truck khou phungc pat la twna Noney, Tamenglong district phungc ruanna Imphal phungc kei tanglou bu khou lay zuan kei dana na phungc ngang da la twna zuan bam dat tuang the aniu thiak kha. Sw chui samei khou the aniu Ruangmei guay ha. Kumti tu train station nai bammei tuang benefit hei tu kum la nuh mak bam tu aniu hei. Mi twn hei civil society organisation guay ni push sw kho. Khou ruina lingguan lindiang nimei guay hei aniu cooperative kummei form sw ru kho. Ganv khat na rui ti tu pat chei tei, lau ru na tuang puat ti tu train nimei khang na ti tu phungc ta bam nuh lang ni tu. Phungc pat biu nuhmei puat tei thu sw khang kage nai tu. Kummei ti tu Khoupum, Lungba, Lungbai, Tamenglong, Tawsiam khou bam bammei guay hei kariu la twna phungc pat guat khang katuang katuang lingguanmei tuang puat tei train ta pat guay khang daba ru chui ta pat nuh khang tei aniu puat thu tiphung pui ta tu. Kummei ti tu train ni tat nuh punina. Ti tu mi train hei regular swna tat bam khang ta civil society nunc guay, aniu tuang MLA nunc guay, leader guay ruina sa dang the. Regular swna tat ru. Taw train nai bammei tuang benefit la mana tabui sw bam tuang twna concern authority tei ni aniu rui sang de. Kummei tu thei mi twn hei syandai sin khang kadaw chamei nai thina. Meic kumhmei guang pi ganv khou sei hei station nai bammei aram Singrungmei, mi kumhmei business tapat tagutmei bam khou nangniw khang ni kadaw chamei la tho, meic ru khou tei. Meic kumcna business swna meic guayna gin guanglou gay, tat dat gay, langguan gay pi bam sw khang aram Singrungmei rui ni environment tei create swlou khang tu kage nai. Thingkau khou ni sw nuh the. Khou ruina even kakhou Tamenglong khou naimei khou tei ni sw nuh the. Mi kumna aniu khou nai bammei substation lou lou nu guay khou tei mi puat hei lakeina lungguan lindiangmei puat guay aniu sw thau ru. Kumna sw thau e tu thei na guay hei ni experience nai khit nai khit nai khit ta kani the. Kummei thei baihmei guay ruina aniu kandih khou guang nana syandai sinna kapi kaga swna kagap bammei guay tei aniu cooperative kasiam la tana aniu cham khat khat ta kha kari thau e tu thei aniu ruina sin dat ngam pun the. Mei ru khou tei Tamenglong Noney khou na hamh makmei Imphal khang aniu rui wholesaler sw nuh e, Churachandpur khang Senapati khang nganvna aniu wholesaler sw nuh chance nai the tau. Kummei ki ganv khat na rui tu sw nuh mak tau. Meic guayna kariuna sw khang kage nai e twmei tei. Mei khou sw kan thei even tau hei Kathmandu khou lingguan bammei hei ai kakhi zauc e, kum tiki kaniw rui samei hei nangniw ching khou ruina road khou rui phungc pat tu ni tabui sw tuang sa tiki kum mak ge, aniu phungmei ha China khou ruina lang khou Shanghai khou ruina ship khou cargo khou tei book swlou rap ganv khou freight forwarder nunc guay tw ruina Kolkata khou phungc patlou dat ri thei Kolkata khou tei aniu kaina phungc dana sw tuang di twna sa na kazaeng thu hi rung khou phungmei tw ruina huang liangmei tuang transport thina pazei phungc khang thu. Kummei Thailand khou rui phungc guang bammei, babai thu rui Vietnam khou rui, Europe khou rui phungc guang bammei hei meic kai khou phungc guang bam tuang the. Kum ti thu aniu nunc guay ni taw bam guay the. Tat thu ne, China khou ni tat tho, Thailand khou ni tat tho, Korea khou ni tat tho, lingguan thu ni. Mei tei ship khou phungc pat tho, Kolkata khou phungc patlou tho. Khou tw ruina aniu khongsan khou pat khang train khou ti, Kolkata khou ruina train khou ti book sw thana. Kum ti tumei twn hei kapaeng tu rui phungc gutmei hei not only from India, even from abroad kapaeng kandih paeng thu rui nganvna aniu khou phungc gut khang chance nai na ci. Mi hei seiluan hei aniu duidai khou tei US khou ruina filter, water purifier aniu phungc pat ruina within 10 days khou pat di ke US khou rui book swlou ramei. Kolkata khou tei UPS ta bammei nunc guay tei mi khou tei pak pat pat bammei nunc nai the. Mi nunc ta tei alam ra kaniw ruina book swlou da ra India khou flight khou book swlou ra airport khou pak ra aniu kaina phungcna khou kaina nam ta kabam aruh da guay khang aniu install swlou na. Tat thau ra bi ta kachaeng thay bam di. Tau hei lingguanna khou bam bammei guay mi zaumei nunc meic kai kum ta bam nge di ding e. Aniu Zeliangrongmei guay tu aniu chamna agayna agina khat khat ta sw kei khana sw bam khou tabui swna. Mei phaan khang tei kariu ru khou, kariu lat tana lingguan cham khou khat khat ta kha kari khou, khat khat ta zian karina kadan ra khou aniu zat ta kasiamh ra khou. Kummei tu thei ngam pan the, ganv khatna ganv khatna sw bammei sa khat si ngam tuangmei kummei ta na. Chwn chamna khat khat lena taanc cham thaymei idea hei Ruangmei na nunc khou cha pat khang ge nai tuang ci. Ganv khat tina sw bammei tei tei how kalakna mamana sakei sakei khang tu bammei phaan khang tei hei gay ding e kumna taanc cham khou tho twna aniu cham chu ru khou phian thau ru khou phungc patmei phungc guangmei, trade in, trade out katumna mei hei kadai swna chabuan nunc service phang makna bammei nunc guay tu service khang na phu ta tu service tu ram gang thu mei ai salou ni. Mi phaan khang tei entrepreneurs sw thau thu chance peyna nai the, scope peyna nai the aniu. Risk laa khang kage nai kahow rei pi san tho. Kumna kage naimei guay cham chuna bam khou tau hei real world khou business sw tatna aniu bammei Ruangmei na hei, Zeliangrongmei na mak timei thu nangniw khang mentor khou thu raw bam nuh ding the. Kamei cho tiki aniu kathay cham ra khou experience ruina aniu cham dat khang di the. Meirammei Marwarimei ruina aniu ta chamlou twna sa tina kalungning than thiakna thu cham tuang the. Taanc pa khou bahap tang the. Taanc thau rap ti karan swna thay kan de, meirammei thay tei aniu kum thay mak bam nina. Struggling khou tu tina sw pung the. Kummei ki tu we have to struggle, we have to take some risks. Risk khat chalamei ti tu progress ni nai tuang. Hei zaeng khou ruina entrepreneurs, agripreneurs mi hei aniu kandih khou cha pat khang kage daina nai the twmei tei sei tuang episode khou mei guayna khou kariatlouna luaimei sw kanin the. Kage naimei discussion guay tei thu comment khou ni tiilou pu, aniu cham chu da bam.